pa nagpasyarmi ti maysa a kataltalunan iti poblasyon 4 iti ili ti Pasuquin, sinarabo na kami tinaraniaga maris di ti Naruay a sunflowers. Kapot na maibilang a rare dagito iti probinsya, ken na isang sangayan pa iti pintasda. No anda ka ditoy, adig na narigat a patsyen nga all natural ken sa andang artipisyal. Gapo iti panagayat na ti panagmula, na panunutan ti retirado ken dati ang mga dadauloy ti Department of Agriculture iti ILOCOS Norte nga ibingay iti pintas iti sunflower iti bukod tayo a lugar. Kada taon nga agbakasyon kami ni Bakit, ken di pamilya dito, ket agmulmula kami. Tapos iso ti namkwatan mi nga nagbiag ti panagmulmula. Mabalin nga kunain nga siyak ti maudi, siyak ti maysa kadagiti pito nga naudi nga hepe ti madumadumang opisina ti Department of Agriculture ti ILOCOS Norte sangwanan nga nag-merge ti Department of Agriculture. Numan pinilinan iti agna EDJ Hawaii, kadag bakasyon, kunana sa raken ti bagina ti agpatanor kadagitoy ken dumapay a klase ti mula. Daytoy ti mula nga maysa nga di makilak di Hawaii. Siya ti in charge ti padanom panagabuno ti maduma-duma nga mula ti pioneer itatan ko teva. Nag-retire at the age of 69 kada ito yung ahensya ti Hawaii, sinoblat na yung balasang ko. Napanaganan dito iti sunflower, gapot na itilaksid a kalanglangada ti init. Sursuruten dito ubi nga sabong ti panaggaraw ti init, manipod ti panagsingising na iti bigat, aging gana iti panagdulin ng tumanen iti rabii. Dahito iti mauawagan ti heliotropism. Ka-Solid North, amuyo ka di ati maysa a sunflower head ket saan laing may maysa a sabong, ngimket di, naruway a babasit a sabsabong a naumong tapnon makabukel iti perfectua spiral pattern. Digiti ada iti tengana ti mauawagan ti disc florets. Tunggal head ti addaan ti gasot-gasot, ken no daduma, umabot pa iti rinibribo a florets nga isumet ti agbali na bukel. Digiti met vibrant yellow petals ti lawlaw na ket individual flowers metlaing ken mauawagan da ti ray florets. Malaksid iti dakkel a tulong dagitoy a sabong kaditi pollinators kas kaditi bees, adupay ti daduma pagserbyan ti mula sunflower. Daytoy sunflower mausa iti madumang wagas. Daytoy sunflower mabalin nga usagen dayti tubog na wenulana na nga kaspaset iti flying aviation engine. May kadwa, dayti seed na daytoy mabalin nga kanen ken mabalin met nga dagitoy nga daytoy bukal na daytoy agbalin nga sunflower oil. Gaputa agarup dua a bulan laing ti kabayag diti sabong, saan na pinagigidda ni Manong Pablo nga imula diti bukel ti sunflowers. Manamnam mga agbukarmet diti sumarsarunupay amula into February 28, tapno iti kasta ket makita met diti saan pay a nakapasyal iti lugar ti pintasda. Yawis mi kakabsat nga umay kayo pumasyag ito nanumungayan tayo ti Pasuquin. Makita yung personal ti sunflower. Saan lang nga ta YouTube, no, Facebook ti pagkakitaan nyo. Personal na ito yan. And maybe probably nagigay adayat na nga mangpadas kada ito. Ibagak ti ABC na da ito. Tada ito isa na ko na siyak ti maysa kadagiti nang tengtengel kada ito yung mula ti Hawaii. Mark Magdirila, Balitang Solid North.